على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء، يهتدي بهم كل ضال في حلك الظلام والجهلاء، واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء، وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء، وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه السادة الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، العالم العلامة العارف بالله الشيخ الحاج محمد زيني بن عبد الغني بن العارف بالله عبد الغني بن حاجي عبد المناف بن محمد سمان بن حاجي محمد سعد بن حاجي عبد الله بن العالم العلامة مفتي حاجي محمد خالد بن عالم العلامة خليفة حاجي حسن الدين بن مولانا الشيخ محمد أرشد البنجري. Dilahirkan pada malam Arbi'a, tanggal 27 Muharram tahun 1361 Hijriah, bersamaan dengan 11 Februari 1942 Miladiah, di Kampung Tunggul Irang, Seberang Martapura. Selama di Tunggul Irang, beliau tiada menyusu dengan ibu, hanya mengisap liur Al-Arif Billah Al-Haj Abdurrahman atau Haji Adu sampai kenyang selama 40 hari. Nama selagi kecil adalah Kusyairi. Sejak kecil termasuk salah seorang yang mahfuz, yaitu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi, kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan lain dari yang lain. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam atau bermimpi bersetubuh sehingga keluar air mani. Itu maksud ihtilam telah. Artinya, abah guru kita itu dipelihara oleh Allah daripada jin atau syaitan laki-laki dan perempuan. Sehingga sidin jangankan di waktu bangun, di waktu tidur pun dipelihara oleh Allah, apalagi di waktu bangun. Artinya, memang sidin ini lagi halus sudah ciri dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, salah satunya yang kita ambil hikmah daripada itu, yaitu kita ingin agar supaya Allah mencintai jua lawan kita. Karena dengan kita membaca manaqib atau riwayat hidup dari orang yang dicintai oleh Allah, kita mengharap agar supaya kitanya pun ada jua ciri dicintai oleh Allah. Ini kita membaca sekilas akan riwayat hidup sidin. Artinya, Allah mencintai kepada seorang hamba itu pasti ada ciri-cirinya. Nah, ciri-ciri ini apakah ada jua di diri kita sehingga kita pun Walau sedikit ada tanda dicintai oleh Allah. Karena kita ini handak takumpul kena limbahnya mati, ruh kita itu nah dicabut oleh Tuhan, dikumpulakan kepada golongan-golongan orang nang dicintai oleh Allah. Baik itu para nabi-nabi, para wali-wali, para syuhada, dan orang-orang solih. Kan itu nang kita harapakan. Jadi sampai kita nih bekumpul, jadi sampai kita nih mendangari akan riwayat orang yang dicintai oleh Allah. Tujuannya agar supaya kita mawas diri, adakah di diriku ni dicintai Allah? Kada. Adakah ciri dimurkai Allah? Kadada. Nah, kalau ada di diri kita ciri dicintai oleh Allah, nah tinggal menambahi ciri aja lagi. Asal ada dua umpamanya, kita kawa manggawi sembahyang lima waktu tepat waktu, alhamdulillah. Itu ciri orang dicintai oleh Allah. Nang kedua pulang, kita menuntut ilmu agama sambil maamalakan. Itu ciri dicintai oleh Allah. Nah, tapi ada jua gawian kita nang ciri dimurkai oleh Allah. Umpat bedangdut urang, umpat jua bedangdut. Bakumpul lawan babinian nang lain muhrim, umpat jua di pasar Martapura situ. Atau di mana nih namanya? BTS kah apa? PJS. Nah, BTS jar. Umpat jua. Katuju malihat TV, iklannya babinian nang katuju malihatakan katiak. Katuju malihat umpamanya. Nah, ini ciri di diri kita, ciri dimurkai oleh Allah. Nah, dengan kita membaca riwayat ini, mengurangi akan ciri murkanya Allah, menambahi akan ciri sayangnya Allah di diri kita. Jadi bukan hanya sekedar kita tuh kagum lawan sidin, "Ih lah sidin, dasar sidin urang solih, dasar sidin urang wali, dasar sidin disayangi Tuhan, aku asa jauh banar, aku ni neraka jahanam lalu." Jangan nang kaya itu. Dengan kita mendangar, lalu kita mengikuti jejak langkah sidin. Kita, jar urang bahasa urang wayahini tu, maaplikasikan ke dalam diri kita nang gawian diridhoi Allah lawan sidin, kita andak jua ke diri kita. Agar supaya kitanya pun ada ciri diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, salah satunya sidin apabila guring dijaga oleh Allah. Nah, kitanya pun nang kaya apa caranya di saat kita tidur, di saat kita guring dijaga oleh Allah. Pertama dahulu, ujar guru bahari itu, sebelum guring baudu jar sidin. Berwudu. Wudu nang khusus guring, bukan wudu nang gasan sembahyang. Nya kalau nya urang nang berwudu khusus guring itu, seandainya bagatukan lawan bini kada batal, asal niatnya khusus untuk guring. Nya lain wudu gasan sembahyang. Itu yang pertama. Nang kedua pulang, agar supaya kita nih nang kaya sidin jua dipelihara Tuhan di waktu guring nih. Nang kedua pulang, membaca ayat kursi sebelum guring. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Dan seterusnya. Sini pian. Ih, salam. Yang kedua tadi membaca akan ayat kursi setelah berwudu tadi. Nah, limbahnya tuntung kita membaca ayat kursi sebelum tidur itu, hanyar ai membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyidina Muhammad Rasulullah. Nah, guring ai lagi. Jangan lagi bapandiran. Sama aja jua bapandiran tuh, ba-WA-an. Nah, ba-WA-an. WA itu sebenarnya sudah ada, Tuhan memadahi di dalam Al-Quran. Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wa tukallimuna aidihim, tangannya nang bapander. Tuh, jadi kada perlu sampai ke hari kiamat kena tangan ni bapander, wahini gin tangan bapander sudah. Muntung kada bapander tangan, wah, lincah banar, panjang pada urang menjawab. Ya Allah, ya Rahman. Inggih. Nah, insya Allah dengan tiga ini Allah memelihara lawan kita. Seandainya pian di waktu guring tadi selajur, selajur. Nah, maka banyak wahini nang selajur. Saruan makanannya kambing. Bulik, handak bulik ke rumah, kapingin melihat urang makan anu, bajual durian. Makan ai durian sebigi-bigi, bulik ke rumah, guring, selajur. Isuknya dibanguni bini, kada sing hinakan lagi urangnya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Nah, orang yang sudah menggawi yang tiga macam ini, maka orang ini dapat dikatakan mahfuzun di saat inya tidur. Di saat inya guring, urang itu mahfuz, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini waktu guring. Nah, waktu bangunnya ini nang kelakuan kita nang macam-macam. Nah, salah satu pulang penjagaan dari guru kita. Guru waktu bahari itu memesani lawan ulun di saat pengajian atau di saat waktu ada tamu, ada tamu di rumah sidin. Sidin memesani lawan tamu tadi, ujar sidin, ikam handaklah, ujar sidin, mati itu husnul khotimah tapi kada kerasaan. Mati tu jar sidin husnul khotimah, tapi jar sidin kada kerasaan. Walau ikam di dalam jamban, walau ikam di padang, walau ikam di pehumaan, walau ikam di tangah laut, walau ikam di pasar, walau ikam di gawian, mati ikam haratan itu tetap dihitung mati husnul khotimah. Ini penjagaannya. Dari siapa sidin nang mamadahakan? Apa ujar sidin? Nah, di saat kita sembahyang, nya kita ni jar sidin mati, mati itu kan antara lima waktu kita ni mati nih. Mun kada limbah sembahyang subuh, limbah sembahyang juhur. Ya kalo? Mun kada limbah sembahyang juhur, limbah sembahyang asar. Mun kada limbah sembahyang asar, limbah sembahyang magrib. Mun kada limbah sembahyang magrib, limbah sembahyang isya. Mun kada limbah sembahyang isya, limbah subuh tu pulang isuk. Iya kada? Kada keluar daripada lima waktu ni kita, kada keluar asal urang sembahyang. Mun urangnya kada sing sembahyangan jua lah ai. Inggih. Kada mau keluar kita ni mun kada limbah sembahyang subuh, pasti itu mun kada sembahyang juhur. Hidup aja masih limbah sembahyang juhur, berarti limbah sembahyang asar matinya. Hidup aja lagi limbah asar, limbah magrib tu cagaran mati. Hidup aja lagi urang ni limbah isya cagarannya mati. Nah, kaya ini kita nah. Ada nang sapalih sudah baisya, ada nang balum. Ya kalo lah. Nah, tuntung kita baisya kena, nyata lah masuk subuh kena. Tatamuni lah kita subuh. Balum tantu. Bisa jadi haratan guring gugur pesawat di atas rumah, pakui. Inggih. Si Komo kalewat sing ganalan ngitu jajak rumah kita. Mati. Kada bapangaruh garing, wahini kada bapangaruh garing, wahini keluar rumah situ gin. Hanyar keluar lurung, harau dirumpak sapida. Pakui. Mati. Allah Rabbi. Nah, ujar sidin, limbah ikam mengerjakan sembahyang tah. Kaya tadi nah, sembahyang magrib kalo lah. Nah, tuntung ikam salam, ujar sidin, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Nah, tuntung sembahyang tu nah jar sidin beniat langsung di dalam hati. Ya Allah, ulun mahadangi sembahyang Isya. Tuntung kena kita nih, tatamuni Isya nih, nah, tatamuni kalo Isya kita nih. Tuntung kita sembahyang Isya nih kena nih. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Beniat pulang, ya Allah, ulun mahadangi subuh. Tuntung tatamuni kena subuh kena. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ya Allah, ulun mahadangi zuhur. Nah, nang itu ja nang kita gawi amalannya, ujar sidin. Tuntung kita sembahyang subuh umpamanya, tasarah ai lagi. Handak makan kah? Handak guring kah satumat? Handak begawi kah? Handak menggawi nang ada kah? Inggih, nang bisi bini nih. Nang kada bisi jua lah ai. Sabar ai. Nah, handak ke kantor kah? Handak ke pehumaan kah? Terserah aja gawian tu. Kena limbahnya sampai zuhur, sembahyang zuhur. Selesai sembahyang zuhur, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ya Allah, ulun mahadangi sembahyang asar. Itu aja amalannya di dalam hati kita. Balum lagi asar, mati pian, berarti mati dalam keadaan mahadangi sembah. Kan beniat kalo sudah tadi. Orang yang mati dalam keadaan mahadangi sembahyang pasti husnul khatimah. Itu. Nah, ini penjagaan kita di waktu bangun. Kan tadi waktu guring kalo tadi lah. Nah, sudah dipadahakan waktu guring tiga. Yang pertama berwudu, nang kedua membaca ayat kursi, nang ketiga la ilaha illallah tiga kali. Guring, bangun, sembahyang subuh, tuntung sembahyang subuh, ya Allah, ulun mahadangi zuhur. Tuntung bazuhur, ya Allah, ulun mahadangi asar. Tuntung baasar, ya Allah, ulun mahadangi magrib. Tuntung bamagrib, ya Allah, ulun mahadangi isya. Tuntung baisya, ya Allah, ulun mahadangi subuh. Itu aja nang pian gawi. Dua macam nang ini nah menjadi penjagaan agar supaya di hati kita, di diri kita ada ciri diridhoi oleh Allah. Ini kita handak jua pang takumpul lawan sidin nang ini nah, handak jua. Kita yakin sidin diridhoi oleh Allah. Mun mata ulun sendiri lah melihat lah, selama ulun bergaul lawan sidin di tahun 95, mulai tahun 95, waktu itu di Cempaka, di Cempaka, di Cempaka sini, lain Cempaka Banjar, di Cempaka nang Simpang Ampat Banjarbaru, lurus ke sana tuh nah. Nah, di Cempaka situ, selama ulun bergaul lawan sidin di sana, setiap kali sembahyang kada mau sidin sembahyang sorongonan. Kada mau sidin tuh sembahyang sorongonan, kada mau. Siapa kah, siapa kah dikiau sidin. Dan sidin sembahyang itu kada mahadangi anu tuntung urang gawian kah, tuntung apa kah, kada. Azan urang, tuntung urang azan, kamat ujar sidin. Bediri sidin padahal ada tamu. Sembahyang sidin. Nang tamu nang ini ada nang balum baudu, ada nang sudah baudu, langsung maumpati. Nang balum baudu, langsung ai. Jadi sidin kada mau, anu, kita sembahyangan jar sidin, nang kada baudu silahkan jar sidin baudu, kada nang kaya itu. Sidin lawan hal sidin, sidin kada mau lawan muntung. Urang azan badiam sidin. Limbah urang azan badiri sidin. Kada mahadangi diurakakan sajadah, kada. Badiri mahadap ka kiblat. Allahu Akbar. Sembahyang sunat sidin dulu. Tuntung sembahyang sunat, qomat jar sidin. Siapa di belakang sidin? Ulun di belakang sidin. Kamat ulun. Limbahnya kamat sembahyang sidin, tuntung, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Badiam sidin satumat, bawirid sedikit, tuntung bawirid mahadapi tamu pulang. Jadi sembahyang itu kada dijadiakan sidin beban. Kada dijadiakan beban. Kan kalau kita, kalau lah sembahyang tu modelnya handak baistilah mandi dahulu, baganti baju dahulu, koler ni baju nang bakas di pasar ni. Kada. Kan? Sidin kada handak menjadiakan sembahyang itu beban. Sidin menjadiakan sembahyang itu kebutuhan. Nah, ini mindset sidin telah, mindset sidin. Artinya nang ada di pikiran sidin, sembahyang lima waktu itu dijadiakan sidin kebutuhan, bukan dijadiakan beban. Model kaya kita makan nih jua nah. Perlu kada kita lawan makan nih? Mun bahasa sananya kan butuh kada lawan makan nih kita? Ya kada? Butuh banar lawan makan nih. Beisukan mun kada makan sarapan garing cagarannya. Ada 2 hari kada makan, masuk Ratu Jaleha. Artinya kita membutuhakan banar lawan makan nih, membutuhakan banar. Kaya itu jua lawan sembahyang. Amun aku kada makan garing mati. Amun aku kada sembahyang mati neraka. Kan kaya itu toh rumusnya. Amun aku kada sembahyang mati neraka, maka mati ini pasti. Nang sembahyang mati, nang kada sembahyang mati. Pas, pas, pas. Nah, tinggal kita melihati ke diri kita, aku ini sembahyang kujadikan kebutuhan kah, kujadikan beban kah? Buktinya, mendangar urang azan tuh. Mendangar urang azan tuh mangantuk kah mata atau muar banar kah? Orang ngini-ngini ja nang azan nih jar. Suara nang kaya kambing takapit lawang. Kada katuju mendangar urang azan tuh nah, sembahyangan pulang jar. Hanyar tuntung sembahyang juhur tadi jar. Inya jua sembahyang juhur jam 3. Lalu kada karasaan ai, lalu asar. Inggih. Allah. Tapi kalau orang tuh lah menjadikan sembahyang tuh kebutuhan, dasar bujur tuh azan 12.30 Al-Karomah, himung hati tuh himung. Mana nang parak masigit, mana parak langgar, hari ujan mandarau lawan petir-petirnya, kiau bini beuduan sembahyang, kadada lagi bisi bini, kiau kawan, kadada kawan, kucing. Ya, jadiakan makmum kucing. Maka kada kawa turun ke rumah sorongonan aja. Ya Allah, ya Rahman. Nah, mudah-mudahan dengan kita mendengar akan salah satu atau sedikit akan riwayat hidup Abah Guru ini dan riwayat, artinya pengalaman ulun tahu lawan sidin, bahwa sidin itu menganggap sembahyang itu sebagai kebutuhan, bukan sebagai beban, menjadikan sembahyang lima waktu itu awal waktu. Kada bisa ulun tatamu ni lawan sidin akhir waktu, kada bisa. Kada bisa ulun tatamu ni lawan sidin akhir waktu sembahyang tu, kada bisa. Awal aja tarus waktu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Nah, mudah-mudahan kawa jadinya kita nih lah maamalakan sehingga kitanya jadi orang nang disayangi dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ulun simpulakan dua macam nang ini tadi. Ya kalo lah, bahwasanya Allah memelihara sidin di waktu siang, di waktu jaga, dan di waktu tidur. Kita handak jua, kita nih hidup antara dua aja, mun kada haratan guring, haratan bangun. Ya kada? Mun haratan bangun, haratan guring, antara dua aja kita nih hidup. Ini nah haratan bangun orangnya, ada jua pang mangantuk sudah. Inggih. Nah, lawan haratan guring kita ni dua ni aja. Nang kaya apa caranya sekira dijaga oleh Allah, dipelihara oleh Tuhan? Pertama, haratan guring membaca Allahu la, beudu dahulu, membaca ayat kursi dan la ilaha illallah tiga kali. Haratan bangun, sembahyang lima waktu di awal waktu, dan menjadikan sembahyang itu sebagai kebutuhan. Sesudah pian sembahyang, beniat, "Ya Allah, ulun sudah sembahyang magrib, ulun mahadangi sembahyang isya." Tuntung sembahyang isya, "Ya Allah, ulun sudah sembahyang isya, ulun mahadangi sembahyang subuh." Nah, mudah-mudahan dengan amalan itu, wiritan niat itu, Allah mengumpulakan kita dengan orang-orang yang dicintainya, dengan para nabi-nabi dan wali-wali, dan orang syuhada dan soleh, terutama guru kita ini. Amin ya rabbal alamin. Itu aja nang ulun sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن